Shimmy fearr. Hi, is Rinne Katie Hamilton agus cónaím sa seanna phobal a cúnta Pórtláirge. An cábh aimsire is fearradam ná an ealaín, tháinig sé ó mo bhóthair mar is ealaín tóirí agus thug sé an chuid in sbrádam agus méid fá sús. Is brálam ealaín a dhéanamh ar lá fluch nó lá le dránach. Gan an ealaín beidh fearr le dránar agus sin é mo héal á sé banta haimpel an ealaín. Bín paintings ar fad crochan ordaig ma bham tríd an tachaléir is hans níl písa éidir gom nachhfuil painter agus cahan ma héin agus muidir fór an chuid is múd an am a most an airtrum agus ma drothar freisin. Is clown ealaín míd agus seo mar chaham ma héal seo seol an déagóir well domsa ar aon os. Bhfuil mám sásta. Come léhi. Is í ma bham an duine a thug an insbrád is múdam riamh. Tá sí ina ealaín tóir agus tá sí den céad scoch agus trí ma héal ar fad thug sí nodna agus cabhardam. Aon rud a bhaint leis an ealaín bhí sé ann cabhrúlam agus gan ma bham ní bheith mé mar ma ealaín tóir tha mé neamh.